Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Adam TPR. Ini kita akan menyadap air lengkuas guna untuk obat batuk. Bisa obat batuk ini bisa untuk anak-anak, bisa untuk orang dewasa. Oke, kita coba. Peralatan yang harus disiapkan adalah pertama pisau, plastik, ya, dan juga tali. Oke, kita coba. Nah, ini mohon lengkuasnya tidak dengan hanya satu, boleh 2 atau 3 biar airnya lebih banyak. Oke guys, kita coba. Kita pilih yang super ya, yang bagus, kira-kira banyak airnya. Nah ini bagus nih, 3 ini. Bisa kita potong, terus bisa. Oke. Plastik guys. Ya. Pastikan air tidak bisa masuk. Oke, setelah selesai sadapan air lengkuasnya, ini sebaiknya dilakukan di sore hari dan bisa diambil esokan harinya di pagi hari. Oke teman-teman, ini sudah pagi hari, saatnya kita ngecek sarapan puas kita yang kemarin sore. Oke. Oke. Baik, kita buka ya teman-teman ya. Tara. Nah. Banyak teman. Nah, ini nih teman ya. Oh. Oke, kita pangkas di sini. Set. Saja teman. Oh. Setengah gelas lebih. Ini dari satu sadapan. Kalau bisa bikin 2, 3 biar lebih banyak airnya ya teman-teman. Segar banget ini teman-teman. Air sarapan lengkuas ini bukan hanya berfungsi untuk obat batuk ya, banyak sekali manfaatnya. Nah, bisa dicek saja nanti di deskripsi. Oke, jadi tidak pusing lagi lah apabila ada anak kita batuk tidak sembuh-sembuh. Kita juga bisa untuk orang dewasa. Air sarapan lengkuas ini 1000 manfaat.
Selamat mencoba. Demikian dari kami. Semoga bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.